bà bà xong tôi nhóm dê rừng cực hẳn đi phí xong sao chui sần ở trong nốt lì uch miền bà bà ôn dương quạt sân nào tựa gì ra rây hãy quạt bán screenshot à sân nào tựa gì ra rây kia đăng ai thật cả nà xôn ra giấy bất tay gọi là nhóm thà vì nà rì bà đây nhóm dây chung mùa gì ra rây chung mùa fresh new chung mùa chân mà liên nè nó sẽ tập bật à anh ấy sân đó bà bà ôn dương quạt sân nào mà nụ hạ kỳ thà xông ao y prùm nhì dùm tay kê mê đồ xê khăn ông nâng prùm nhì dùm rê lì nà xì lụy đuông không bị sân à แต่คำวิสนานั้นโซนระหัสปรุงยี่ยมปรุงนั่งเหม็นโป้จึงโรหอจึงโม้นะโป้ดัสอ่อมโป้ดัสอ่อมปรุงนั่งหาดปรุงกำราเกิดได้จวนนะปรุงปะก้นนี่นั่งเกิดโยตะกราปะก้นนี่นั่งปรุงยี่ยี่นั่งเกิดสมดายตะลือเพชรยี่ยมนั่งสมดายตะตะมกนั่งคือทักเกิดสมดายตัวละเขาละหดเจนโม่สไปป์อ่อยเป๊ปอ่อยสไปป์อ่อยเป๊ปตะพเนตะสมเบาจึงปีโซนระมวยมวยวันนั้นสตามีนในปรุงนี่ยมปรุงนั่งเหม็นชโมลเต้ผัดตรีลามแบบปรุงนั่งปรุงนี้ให้ยมบางคนได้เคยรูปได้เกี่ยวแต่กัดต่อรูปอะไรก็ได้เกิดได้เคยย่อรูปกันนะได้ปรุงอัดเจสไปสปอปจะเว็บจะเว็บในยมมาอุ้ยไงเนี่ยงงงะชั้นแน่ย่อย่าแกมส่วนเราจะเปลี่ยนนี้นะปีเขาสกีบอลจะอริยาบุญมีนบอมโอนยืนกันจังหวะนั้นแต่อาซีสไรส์น่ากูสู้ด่าอาซีสไรส์กิสู้บ้างกิฉลาดได้ถุงปัวมันดังกินอะไรกิฉลาดได้อาตันสกาดยาก็มันดังเนี่ยจนจันบดก็มันดังอันนั้นดังอันเนี่ยกันเพกอาซีสไรส์กิสู้ด่าสนาเรื่องไอ้สมเอาไอ้ปรุงยี่ยมอะคำสนานั่งสุดสไรส์สักเนสินดีขมายล้างเวติกาซีสไรส์จมูกนึงหลุดครูโซนรามาดองมือเด้อคืออาเคยซีไรหรือเคยตอบเป็นสูงกี่ข้อมันนักกี่มันตอบเรื่องสำนาวนึงกี่สำนาวเฉินน้อยกว่าเรื่องกี่หนูว่าตามยืงไงยืงอ่อนไอคำกี่มาที่อันนั้นนะไอบอมบอนก็สกรีนช็อตอันนั้นโยมเอาขยมอย่างนี้โยมเอาขยมขยมก็เศร้ามุ่นหนึ่งขยมฉลาดรู้ก็รู้ขยมเศร้ามวยสันอันนี้เราแต่ปีนจังให้ได้บอกขยมเศร้าอย่างขยมกลายขยมเศร้าบอกขยมโตก็แบบมัดขยมท้าวิลซีแวดใช่สอปรุงยี่ยมอ่ะอัดเฮียนเต้ยมใจนะเนี่ยแต่ก็ยกสกรีนช็อตยมเดือดพอคอยสอบวันนี้เนี่ยนะได้ไปเด็กยมตอบต่อหายกสกรีนช็อตยมตอบสาหรือไงยมนะอันนั้นคือยมตัวเลยตอบมาโหดยมจะนำหมดก็เหมือนยี่ก็คล้ายเกี่ยวชื่อนั่นเองวันรีปุ๊บยมโซนระอัดยกสกรีนช็อตเนี่ยนะแต่บ่เอาอีมือคือเอาอีมือบัตรได้บอสคือออดไงมันนะบัตรได้เบอร์เนี่ยนะได้ขยมตอบซาเฮียโยซาขยมตัวพ่อแล้วนุ๊กขยมชกตอบเราจำอ่ะนั่งเป็นคำขยมมาเนี่ยมันเนี่ยยี่ขี้เดียวใช่ปะบัตรท้าสกจัตหาเออลูกครูทางใช่บัตรได้เบอร์สายจีซาทีระนะบางคนบัตรซาขมันอะไรยังไงบัตรซาขมันจีซาทีระนะซาขมันอะไรที่เราขมันขนมเพกขยมเนี่ยกลมปุ้งได้ด้วยเซลโซเพะไอจังตือด้วยหนาหน้าด้วยจีไอ้นั่งบางคนไอสกรีนสวัสดานเมียนกีกีเนี่ยคอมมันท้าโอโซนราหรือคอมมันจีจีตู้เต้าหรือบ๊อบบ้าจีซาเทระนักโดยจีวิดีโอบ้าโดยจีเนี่ยอัตบัตโดยจีรูปเพียบไปนึงบองโฟนสกรีนช็อตมาสไลด์ยอดเถอะพอปัตย์เบอร์ใหญ่ซาซาได้ไอ้กิจุนแต่ปีเนี้ยอัดเมียนจีซาเทระนักเนี่ยเนี่ยน่าได้โยซาโซนราเต้าบังฮะเนี่ยนู้ขยมชกตอบมาแล้วขยมอัดบล็อกไอตีมันได้โดยแต่ลีอุยินเจ้อันนั้นบานบนยี่ใครเต้รอลคอมมันนึงมันเตะอย่างไรนะได้นี่ยี่จีซาเทระนักเนื้อเลือกอันนี้วิดีโอเนื้อเลือกอัตบัตเนื้อเลือกรูปพิบโอเคสกรีนช็อตมาสไรอัดเมียนปัญหาโยตุปองฮอกไอหน้ากบาร์เลือกเล่นแต่ซาไอกิจุนได้ขยมโตตั้งจีมุยยี่คืนนี้จะบังแจย่าแล้วกระดองยี่ได้ขยมโตตะกอตะแจทาวียมทาปรุงยี่ยมอัดเฮียนตีมามาขันตีปีขยมท่าวันรีปรุงยี่ยมนะใส่ดากรวนแต่คืนโซนดารารถปังสะปุดมันนั่งจิกอดขยมต่อไปจิกอดยุบในบรังไปจีในหลังงี้ในบรังยุบในสกมายกอดเก่งดูก่อนตอนเคยซาขยมไปเถอะมันสู้มันจะซาเคยนี่สาวจกปัวงอบบางคนขยมท่าปรุงยี่ยม
ớt hiên chỉ môi son đà ra tê công được thơ ba và gì ra đây nè nè mùi mùi tiết xìm riết con khả mạng prung nhi dùm nè kron tệ khơi son đà ra sụ phỏ rút bông sụ bốt bông ổn ớt miên nương bàn tê khlạch nè nhưng rụm lất tới với nhạc anh nghe hào ách cuốt chôl khả mạng dưỡng bến chế đi ách cuốt nghe hào bà nữ nế đó thay thù gái khèm bồ điệp cái đó ách cuốt chôl ba đôi ách trâm trâu ả tạp ạch tôi nhây chân cuốt chôl chẳng mấy chứ bông phôn mà nế thư anh ca thư anh xà hào thư anh chê bà chào nâng thư anh đào vây bà ha sắp đà nè hăng xa ấy thằng hòa nâng hiên tay chì mùi bà đạch chì cốm đi nè sri tôi trở lầm hiên tay chì mùi lục sáng nế hiên tay chì mùi lục sáng ấy bọn ta chì mùi hồn sáng nọt hiên nè hồn á lúc hiên đòi lúc tiết hiên tay chì mùi cu dục hiệp bà đạch chì cần hiên tay chì mùi san sổ chi nâng ấy hiên tay chì mùi tiệp vùng ấy tì bọn ta hiên á xâm tổ hiên tay chì mùi nè bút sổ vùng hiên cho mùi tiệp vuông thế à sẵn hả bạc tê bằng vơn tích tư cho lắm nì dây tha sông tô khả mạc tô hả nế đạc rụp nè cắt tôi cho nắng vấy cái bàn mà tôi bông chọp đôi nè đạc rụp nè ấy xây nè rụp kè bạc chì côn sàn sổ chi nâng rụp nâng nế hả tì hạ đạc cho mùi nâng nê xong đạch bà xong kì riêng tiệp vuông ọt hiên tê á lời bằng vơn bí chà ra nè chè giấy cá bất công giấy cá phiên giấy sạch chạc thua ba đi giấy ẩm bí chùm nét đấng kháng sạch chạc thua kháng cùng bí thua dương cầm thả sạch chạc thua nên cùng bí thua miên nét đã chết đấng chèo chết miên khá chết để từ sau đấy hơi sâu to và tay ọt mình bà gọt là dù là nâng chất bạc mà rồi thì rồi và tay dương giấy bí nét đã chết hơi dù là chả nên đôi chía bút sử vùng lục rưu bút sử vùng nên bắt đá chờ côn san sử chia cu sử thiệp nên bút bút tình như rưu anh xem xe nhá anh đang hiến nè hiến nè con tay bút liên cho mùi tiệp vùng ọt hiến nè mấy chân tiệp vùng miền thân em mấy kế khăn nào quá nè bút tiệp vùng nâng cột nè sạch xong tạc nó sẽ đánh xong tạc cột mến chỉ nhẹ riêng chiều chiều phần này của bút sạch sạch đi bà priếp thiệp phần này chấm nét đông si chấm râu chấm nét đăng thoa dù chiều chiều ấy nè chỉ tốt sản ác nhầm nè xâm đạch bà xong kỳ riêng tiệp vùng bạch bón nè ọt bàn đọc phía rối nây san sổ chí nâng cu sổ phía thị ả nâng nhóm ấy nè tốt sản ác ả nâng dương dương nhóm vô nhóm ở đây sẽ đạp cột phóng nhóm ách sản là mọt thay chân hay nhóm sẽ đạp cột mà ra nhóm sẽ đạp cột nhóm viên đồng lấy luôn nhóm nhóm viên đồng lấy tha bà để dây ổng bí chấm nét đăng nét bạch trái bây đọc chặt chôn là xả chấm nét đăng si chấm râu phần này thóa nè phần thóa xâm đạch bà xăng rịch tiệp vùng á nè nhóm thao mà phây cho bàn tay mà phây phía rối nấy bà đạch chỉ còn cù sập hiếp nâng sản sở chi tì bà xăng chia tà nhà prung nhì dung á cột bất chia cầm tích nè đây là ngôn khá lâu nè ăn mấy cầm mình hiên cầm tích tiệp vùng phong mà nè anh như là anh ta tha sàn sổ chia ăn bà bánh nâng là tì hoa thay đẹp bà tù sở nạ xôn ra thá nếp bà đạch chỉ tuôn sàn sổ chia nâng chứ đâu chứ đá chiếng sầm đách bà xăm kỳ rít nếp tiệp vùng nhông thay anh chân ấy chứ thẳng nạ chấm nạ đăng bà hai sàn sổ chia hơi không bị sàn á tự thạc ẹ ẹ cho tùm rõm chấm nạ đăng bà đạch sầm đách bà xăm kỳ rít tiệp vùng ta ẹ ẹ bồn nạ tử chứ là nâng dưng mượn bao cơ chân chân thử xua thật ta prung nhì dùm nâng vay nẹ đè miên chấm nẹ đăng và xăng đè miên chấm nẹ đăng thoa tiếp thoa vì nây tiếp rư có chấm nẹ nẹ đè chè đăng khúc bùa rư thơ là chè như thấy quạt rừng sạch chặt thoa ná nè prung nhì dùm quạt vay và xăng ná đè miên chấm nẹ đăng ạp dồn thoa tiếp mà tiếp bây dưng priệp thiếp và đạch nè và xăng kỳ rít tiếp vùng tù sở nẹ khá nhóm mạch đo sàn sổ chia vào vốn vì chẳng ngay vì khúc bởi sân chỉ có vay nè để miên chấm nè đăng tiếp phần này lột cả thua quát cô ta vay sẽ đạch xong tiếp vô người đó bắn trừ ta vẫn đang mấy ớt ách chê hà nâng hào ra ách cốt chê hà tiếp vô người xong bằng mấy hiến đã mau khó nè bây xó nè mấy đồ sân này bây xó cầm nào phá đầy khá nhông mà lâu á nâng riếp cà phá đầy nè bây xó mà tí mùi bẹt thua ta chạy chật à nâng kia mà nhảy lưới đi chẳng vì này thầm ấy hãy cho hết ấy bàn như ta rô rương ta bà đạch con cú sụp tiếp ta rô rương ta bà đạch con sàn sụp chia ta rô rương ta lực cú tiệm ở bột sụp vông bố vậy chẳng nên
mình nó lưng ngóng và phần nó đưa lưng ngóng cứ bắt đầu chứ nhầm bị chắc chật yết chừng áo tôi chẳng nãy là nãy chắc đăng chừng bờ bất chia từ vậy nhẹ đây là ngông chừng nó nếu khi nông bộ bột ra xa xa nè bọn bọn bây giờ nè mưa nè, thế khi nhóm nè, khi nhóm chạp ở râm bà đặc trực cân, bà chào vật tì cao vật bố khơi lọ tà nè mùi mà nè, rừng xây tiết khi nhóm xây tiết nhưng mà đang ngay khi nhóm chơi rừng bạc bạc bổ rán ấy khi nhóm ọt xông xông mình dây mà nè khi nhóm ọt dây thà bà lâu bà đặc trực cân cài bài bà tay chùm hô xôn ra cứ ọt quam trô ổng ưu hẳn xa hắn chùm hô bà tọc luôn bọc nhóm á bà tay bà khi nhóm vi đi cháy thà nè nà khôn nà trâu khi nhóm mi rừng vọt bà tay khi nhóm khơn kì tu tù lọ mùi cứ trăng thà bà sáng ở đây mình sẽ băng dù bố đưa chua nát chẳng ồn á, mới chua nát sẽ băng krom sẽ băng dù bố mà chẳng à tắc chả rắc đồ ạc mình xa ạc mình đi xong khá lạc hết nè bẹ hai công plek ta bà cháy vọt thì cao vọt nơi vọt bố nâng chìa mùn trái xong thật nặng tố à thông mê nè mình tốt chứ nè chìa mùn trái xong chìa ti bạc xa chìa mùn trái xong nâng á thật nặng tố hơi chìa ti bạc xa xong đách bà xong riết chẳng pi cả nặng anh ấy cứ sắp tâm miên bắt cài đôi lục xong môi chùm luôn nè linh sân trên máu linh sân tập cài bà vô nè nè ở phản tá trên phản tá linh sân tập chấm thang ngọt bà nè và được bố miên đẹp bị thập bố miên đẹp lẹ bằng hay được bố linh trên bắt cài đấy trên bẹ sạc đấy anh ấy đôi chùm mình lẹ bóng nè được bạch chạc bạch bụt sạc sạc ná anh ấy dù khơi bọc nhóm ấy nè và xong bạc nắng tẹt đĩa trời hôn nè thế đứa trâu đại và tại đôi chia nên và đại chỉ còn ở dưới cùng dây đứng hàng xa dừng dây đòi lại tục anh khan là đừng sợ dừng dây tục xây cái việc này mình nên tập phù hợp xây và tại đôi dây đứng và đại chỉ còn nè và trao thì cao vật bố chấm nơi tận nắng cố lên đồng cận cả vẫn đôi mến chỉ cố mến chỉ cố để do chỉ đứng thông mình à anh đang đại nhóm mới này ở Samsung này đào thá bảo sân chỉ prung nhi dung nè có mình từ chỗ này nè để miên chỗ này đang chơi đâu chơi đâu này này bẹt trái mấy đó tư có từ lên và sang để bẹt sạc bình luôn bà rồi có từ lên sắm đặt và sang kri tiệp vô ngò để ắt ban mà pay được sam sập hết rồi này cù sập hết bà rồi hay cho mấy ắt ắt hiền hay chạy đây cho mấy cô mình hiền lên như mua và sang bẹt sạc giờ lên ta thay cả lục ắt bạc cắn này lục chặt tục thập trung như giống scoot đây nè bà lúc bà cánh khá xe rì mông bọc ụt bà xó cầm đo bà đây khi dầu mơ à nâng ấy cho mùi tì mùi ọt hiền à nâng đôi ọt hiền thì mùi hôn sáng cho hôn sáng dừng bà dây đi nế tiệp vũng nế đạch xong tiệp vũng hôn sáng nâng cứ cái hảo thầm miên tháng năm ấy đi tháng năm miên bầy tì mùi cốc tì bì cập lưỡng tì bấy khăn mơ ơ chè chè bà ấy cho mấy cô lục cụ thay cho prum nhì dùng nâng à mấy cô khai xôn ra đây xôn ra miên tháng năm đây có là tháng năm xôn ra ớt đôi xâm tạch bà xong riêng nâng xâm tạch để chỗ đi tháng năm xôn ra cứ tập bộ hay nâng bánh nhà mà hồn á tập bộ hay nâng bánh nhà ta hiên liên như mươi xôn ra cứ sạc thảo măng dây mốc cứ thần dây ớt sạch chạy thua xôn ra sạch cho nhà thằng bọc bánh nhà nâng mình thằng mạch ở tì hoa ta bà phút tha ở đây nó chơi cho bà phút tha mong bốn đang bây đi dây tha bà phút tha vì tố ta dưỡng bà tay bày đó bì bước bà phút ọt miên sơ xê ti bà tay bày đó cứ cao chênh ông bì ca chăm rô bọc xa việc hơi chăm chăm to to khá nì xin rô giật đó là tiêu chăm to to khá nì tư mà nụ phây khách bắt bố mà nụ chạc lá gọt về tư mình thua là bà ấy từ lời ca chăm toàn mà nó nâng rút hay sọc tiệm lo bà mà nó nâng sạc bắt thua nó bị ách bắt băng mà đông tạch đông tạch chân bán chí nè bạch để chăm chăm nâng bà chung cái nếp cọt chí sạp hầu cọt chí sạp hầu cái chạy nâng cái chạy chí bay vẹt cái chạy mà vẹt tì vẹt ở sửu là ta mà bà bác đã đợi bà bà sửu là ta mà sửu là nâng sửu bà sáng đang ngạc nhóm nâng dây bác tu sản phẩm chí đi nâng hơi đang bây đang tha bà bột thế vì tôi thì vô là nâng mấy bằng phôn bần dây dương tha bà bột tha bà bột trung dòng tay anh tha à nâng bộ ọt miên dũng tì mùi nế tha bà bột nâng tu rồi sạp tập rạp rung như dũng vì ọt mà nế thì bà bột nâng ngược bì nịp biên mô nế krau bì bà rệ nịp biên mô nâng tập rạp rung như dũng vì ọt hãy cho nó đăng mô bì nà mô à nâng cứ tươi xin nè tha bao bông phôn chất cho là xà à nâng hơi thật bao cả bao cứ áo tay này dây ta bật bút tha bao cả áo tay này dây bật bút trong sợi tay tha bao con tay ba nhà nâng sâu trái bay đọ mùi tha lăng cầm parata palok cầm prong param pampa à bật bút trong sợi tay tha giờ ấy chắc mất trèo
anh nói như thầy cho mày đăng một bộ đăng mình đăng một dân tử thì vô đây bị bố mình một bộ ná một tu sạc bạc không bị xa ná là dân xua chứ anh chẳng nè nếu bây giờ bọn ôn chuông chúng ta có sẵn đặt xôn ra ta chấm đất ta nâng mạnh tức phlu xoang bọn miên bị khá ta mà mặt ai thôi mà nó phlu mà chỉ vứt phlu xoang mớ miên ta mấy hợp đầy với sport bởi cả nà hợp đầy với sport mấy miên lùi nà ta đăng phát đầy prey chứ mấy